Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, ntawm no yog ib co tshuaj ntsuab kho mob na, kho mob sib kis na. Yog tias leej twg muaj tus kab mob sib kis lawm no ces txhob siab deb na, hu kiag tuaj na, hu kiag tuaj pwg xas seb koj tus a kas mob zoo cas yom. Cov no ces tib co tshuaj kho mob sib kis nkaus xwb na. Cov no kuj yog tib co no ces tab tom npaj cia yom, leej twg toob kas no ces npaj xa rau lawv xwb na. Cov tshuaj kho mob sib kis no ces kho cov nqaij laim laim kub tes kub taw, mob taub hau caj caj qwb, cov noom nais thiam no nkaus xwb. Ho tam sim no ces cov ua paug ces tsis hais lawm yom, cov ntawd ces kho yooj yim, haus li ib ob lub kaub ces zoo hlo lawm. Cov ntawd ces nej mus kho tom tej los yeej zoo, tab sis tus noom nais thiam qhov no tus no mas kho nyuaj ces hais xab phob tus no yom. Cov ib qaib los tib yam nkaus na, cov muaj ib qaib los leej twg toob kas hu kuv thiab na. Hais txog cov muaj ib qaib ces tus tshuaj pleev ces kuv paub tus zoo mas na npawb ib na. Lawv tej tshuaj hauv fev, tej tshuaj kua dub dub ntawd pleev es to los ntshav li tib ploog ntawd, nws lam to los ntshav xwb na, nws tsis thej na. Ho kuv paub tus tshuaj no mas zoo na npawb ib na, tus no mas koj txhuam kiag rau ob hnub peb hnub xwb mas koj pom phom kiag na. Txhuam kiag rau ces tsis los ntshav li, tsis ua cas li, nws cia li phom tas zoo nkaus tej kauv, koj cia li xuab kiag pov tseg xwb, tsis to na. Tej nqaij ces dawb tas ces du lug li qub xwb. Yooj yim xwb na. Ces tham li ntawd, leej twg toob kas tshuaj no los hu kuv tau na, txhob siab deb, hu kiag tuaj pwg xas sib tham tau na.